Ciao! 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 Quanto sei carino! No, no, no! No, no! No, no! No, no, no! No, no! No, no! Dobbiamo stare vicini vicini! Come va? Striscia la notizia! Bianco con la testa! Stiamo con la testa a nuova! E' piccola! Non dalle ciù! Adesso è fatta... ...tu! Vedete, vedi, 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 vedi... Vedi, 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 vedi... Vedi, vedi, vedi... Quasi! Sì, però basta di là! Ti ando con testa... Attila... Aviciii! Cri... Vedi, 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 vedi... Quasi! ...pirato... Vedi, vedi... ...ti ne, vedi, vedi... ...vecì... ...mal.. ...e... ...međe... ...cheiter... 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 Grazie a tutti.